kabu gara ai, Merry Christmas rai u ga law. Anhte Christmas lanying mi bai du sai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe kalang mi bai myit yu sumru yu nna, Karai Kasang a matu mai kaja hku asak hkrung na matu mu, rai nga mali ai re. Dai ni, anhte shinggyim masha ni gaw n hkum n tsup ai ni, n chyoi n pra ai ni, Karai Kasang a hpung shingkang hpe dum hprut kau ai ni, Karai Kasang a ga mada di nna, Satan a mayam tai mat wa ai ni rai nga re. Dai zawn ai ni hpe hkye hkrang la na matu, Madu Yesu Hkristu gaw mungkan ga de du sa wa ai wa rai nga ai re. Tinang yubak mara lu ai, ngu ai hpe tinang mu, myit yu sumru yu nna Karai Kasang man hta hpyi nem tawngban na grai ahkyak ai re. 51 lang na Shakawn Kungdawn laika daw kaji 5 hta gaw, yu u, shut hpyit ai hta ngai shangai wa nna, nu a hkritung e pyi yubak kap nga nngai, nga nna Dawi hkawhkam wa gaw dai hku shi na shi hkam la re. Dai ni nkau mi gaw tinang mara lu ai hpe n hkam la grai nga, ngai gaw laban a lu bang ai, htam shi mung n shut ai, hpung sara ni hpe mung grai hkungga ai, nawku jawng gawgap alu law law bang sai, namdum hpaw hkan mung galaw ya sai, grai dinghpring tum ai ni, nawku jawng sa yang shawng kaw bai sa dum, nawku jawng kaw shana jang myi man n de, pa hkra bai madat hkam sha nna, arawng lu taw ai ni nga ai. Dai nga yang gaw, anhte gaw mara lu ai ni re ngu hpe myit dum nna, Karai Kasang hpe chyeju dum ai myit hte jaw ai hpe gaw malap kau nna, tinang a mai kaja ai, tinang byin ai ram ai hpe arawng madun ai lam ndai gaw shut ai lam rai nga ai. Ndai hku na asak hkrung ai yang, Yesu Hkristu shangai sa wa ai shata Christmas gaw anhte hte hpa n seng na rai nga ai. Dai majaw dai ni, Dawi zawn ai na anhte ni, mara lu ai wa re, ngai hpe hkye la na, laga garai shaje n nga ai, Karai Kasang chyu sha ni a garai re, ngu hpe Dawi zawn ai na anhte ni hkap la kamsham na gaw grai ahkyak nga re. Tsawra nu wa ni e, dai ni gaw born again prat re majaw grai yak mat sai, born again, born again. Kaja wa born again re daw nga yang sa seng bai dung nga. Nang Yesu hpe lu sa, she lu sa, galoi na lu, moi, Hkristan prat kaw na lu, nyit nu nyit wa ni prat kaw na lu, dai shara hte hkrum na lu. Kaja wa na born again re daw gaw nga yang gaw, shawoi na sak hkrun lam lai kyang ni hpe bai n galai shai, mi na galaw hpe sha matut na bai galaw, masha wa yu yang mu, yu n-gun lu na zawn n rai, Myen hku tsun ga nga yang, ti sau si a n byin ai asak hkrun lam hte sak bai hkrung. Dai wa gaw born again ai wa na pyi gaw madang n nga nga wa rai nga. Dai majaw dai ni, Madu Yesu Hkristu shangai sa wa Christmas shata bai du wa sai. Ngai kaja wa born again ai tsit re kun? Ngai kaja wa Yesu hpe hkye hkrang la madu hku myit mu myit hkut sai kun? Ngu nna kalang mi bai myit yu sumru yu nna, shat lai lai nna, Karai Kasang a man hta dum hprut kau ai lam, Karai Kasang a man hta shut kau ai lam nga yang, Karai Kasang a hpang de anhte ni sit shang nna, Karai Kasang hpe nawku daw jau ra nga ga ai. Karai Kasang gaw, shinggyim masha ni n san n seng ai, n chyoi n pra ai, Karai Kasang a man hta myi man n nga mat sai, Satan a mayam yam mat sai hpe Karai Kasang chye ai. Mungkan ga de gum dat yu shaloi, shinggyim masha gaw kadai mung lam da mat ai sai, kadai mung kaja ai magam bungli galaw n nga sai, nga tsun ai i. Ya, Roma laika daw kaba 7 daw kaji 17 hte 18 hta ning nga ai. Dai rai nna ya, ngai nan dai hpe n galaw nngai, ngai hta rawng ai yubak she dai hpe galaw nga ai. Kaning rai nme law, nye a kraw e rai sa, nye a shinggyim hkum shan myit hta kaja ai baw n rawng li ai, ngai chye nga nngai. Galaw mayu ai myit ngai hta arawng nga timung, mai kaja ai hku galaw na ngai n mu lu wu ai. Dai ni anhte a kraw kata hta n kaja ai wa she anhte hpe shangun taw ai i. Anhte gaw kaja ai bungli galaw mayu timung, kraw kaw rawng up hkang ai Satan wa she n kaja ai hku galaw shangun ai majaw, dai ni anhte gaw n kaja ai hku galaw mat wa rai nga ai. Dai majaw dai ni na Christmas a Madu rai nga ai Yesu Hkristu gaw anhte matu shangai wa sai. Ngai gaw Yesu zawn rai tsawm htap ai wa, Yesu zawn e na san seng ai wa, Yesu zawn asak hkrung mayu ai wa gaw, Yesu hpe shara jaw nna asak hkrung jang gaw, Yesu zawn na tsawm htap wa na re. Dai ni na Christmas gaw, ngai zawn e yubak lu ai wa matu shangai sa wa ai, ngai zawn e n hkru n shawp n kawp ai wa matu re, ngai hpe hkye hkrang la na shangai sa wa sai, Yesu a birthday shata she rai nga law, ngu nna, chye na hkawn hkrang na asak hkrung jang, ndai birthday shata gaw na a matu, nye a matu grai ahkyak dik ai birthday namchyim hpe mung hkam sha lu na re. Christmas Madu rai nga ai, Madu Yesu Hkristu hpe tinang a myit kraw lawang hta hkye hkrang la madu hku hkap la kamsham nga yang, dai Christmas Madu gaw anhte kraw lawang hta shang nna up hkang nga yang, kaja ai ni anhte tai wa na re. Dawi hkawhkam zawn, Madu e, ngai gaw yubak mara lu ai wa rai nga nngai, nu a hkritung kaw na pyi gaw yubak kap ai wa rai nga nngai, ngu na dai ni anhte hkam la ga, hkam la rai yang, ndai Christmas gaw na a matu rai na re. Ngai gaw yubak mara n lu ai wa, ngai gaw nye a hkumhkrang mai kaja ai, masha num n shut ai, masha la n shaw ai, nawku jawng hta alu grai law hkra bang ai wa re. Dai majaw ngai gaw dinghpring sai, chyoi pra sai, nga nna hkam la ai wa rai yang gaw, ndai Christmas gaw na a matu hpa akyu n nga na re. Christmas ngu ai gaw yubak lu ai shinggyim masha ni hpe hkye hkrang la na matu shangai lai wa sai, Madu Yesu Hkristu hpe bai myit dum ai shata re ai majaw, dai ni anhte mu, Karai Kasang a mai kaja lam hpe myit yu sumru yu nna, Hkrismat a namchyim hpe hkam sha sa wa ga, Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la lam hpe myit dum let, Karai Kasang hpe chyeju dum nga ga, ngu nna mungga kadun hte n-gun jaw ai re, grai chyeju kaba sai. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de dat dat ya sai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu wudang ntsa hta nni nkri si hkam sai. Lup makoi hkrum nna masum ya ngu na jahpawt hta shi hkrung rawt wa sai. Shi hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, Karai Kasang a kasha tai lu ai ahkaw ahkang lu la sai. Ndai ram kaba chyeju hpe anhte gara hku htang lu na rai ta? Gara hku nna wa lu na rai ta? Karai Kasang a chyeju hpe anhte n lu wa ai rai tim, anhte galaw lu ai lam langai mi nga ai. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na Facebook, Hosanna MLA Ministry kaw add wa nna mungga hpe matut hkam la mai nga ai. YouTube kaw sara na mungga hpe hkam la mayu yang, Sara Myu Li Awng ngu ka ba nna subscribe galaw nna dingsi hpe dip da ya u. Shaloi mungga mara shagu shang wa na ra ai. Dai rai jang, nang hkam la lu na rai nga ai. Sara na WeChat kaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 114506 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 114506 re, Hosanna 114506 ngu nna ka bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.